Humanidad ta pasando den un dje momentonan mas difícil di e último temponan. Tin mil y un cos kibi, tin mil y un cos bisa cu e cos aki tabata algo cu mundo por a premira. Nos no sa si realmente ta algo cu nos por a anticipa, pero tin mil y un cos kibi caminda ta tin rumornan cu algun dia e cos aki lo a yega. Coronavirus, un malesa cu a afecta gran parti di mundo, cuminsando na China, caminda tin historianan, leyendanan di salud, di sabiduria chines, di medicina chines y toch masha masha hopi hende a perde su bida na China. Sin embargo, ta un dje lugánan ku aparentemente por a superá satisfaktoriamente despues ku lamentablemente hopi bida a bai pèrdí, e kontrol di e situashon a bini bèk, lagando un herensia di tristesa pa otro paisnan manera Italia, manera Francia, manera Merka, manera Iran i entre otro un pais chikitu Na un isla di Caribe cu yama Corsou caminda nos a drenta den e estadisticanan di morto cu un persona, pero nos a drenta. Sin embargo, nos autoridadnan a logra mantene e control di e situacion. Nos ta satisfecho di e gran labor pa cual nos ke duna un elogio na nos autoridadnan di salubridad, na nos gobernantenan, na nos pueblo di Kòrsou ku ku su komportashon a hasi posibel ku den e momentonan aki nos por bisa ku e situashon ta kontrolá, pero sinembargo e riesgo t'ei. Tur kos ta dependé di nos komportashon i tur kos ta dependé di Todopoderoso ku lo sigui drama su bendishon riba nos i ku por mantené e situashon manera e ta. Nos por bisa ku e elogio ta bai tambe pa nos pueblo di Kòrsou, paso tur e kasonan ku nos a konfrontá na Kòrsou te na e momentonan aki ta ser kasonan ku a ser importá djafó, loke kiere desir ku nos hende a aktua di un manera responsabel i no tin kasonan di plamamentu. Te na e momentonan aki nos no por bisa nada pasobra e último palabra ta Dios tene. Sin embargo, nos ta buscando un manera e dianan aki dunando cumplimento na e distancia social, di evita mas tanto contacto pa haci entrevista, etcetera, etcetera, y nos ta ofreciendo algun programa cu nos a graba cu cu kisas por sirbi como entretenimento y hañamento di mas sabiduria den bo cas. Durante e cuarentena cu nos mes voluntariamente pero di un manera estricto tambe nos autoridadnan a sugeri pa nos mantenele den un palabra cu ta bisa tur cos. Den e buskeda di informacion y atendiendo na un peticion di un televidente di nos amiga Poppy cu a bel nos y bisa nos un persona cu por yuda cu hopi di su conocimentonan y cu por trece un programa informativo y relajante ta señora Dina Veris. Nos ta den Paradera. Kaminda nos a bin kompartí ku señora Veris su konosimentunan riba loke naturalesa nos mama tera por produsí i ku por yuda fortifiká nos kurpa den un medida di prevenshon hasiendo uso di e rekursonan natural di nos yerbanan, di nos matanan, di nos palunan ku nos mes tera ta produsí i ku señora Veris a dediká gran parti di su vida pa studia loke nan por duna nos. Den e momentonan difícil aki. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta ahí ku un programa spesial. Nos a bin te na un lugá mágiko, un lugá yen di di trankilidat, di pas, pero tambe di espasio pa reflekshon. E dianan aki, mundo henter ta pasando den un situacion cu ta yama nos na un reflexion. E ta yama nos na haci uso di tempo liber pa asina nos por no solamente identifica loke ta pasando rond mundo, pero wak di ki manera nos por participa den e buskeda di un solucion. Y e miho cos ta dunando atencion siguiendo e recomendacionnan di nos autoridadnan. Nos ta sumamente satisfecho di e manera con nos autoridadnan di salubridad a conduci no solamente e situacion como tal, pero e comunicacion cu pais. Lamentablemente tin hende cu no a duna oido manera mester ta y ta p'esey nos ke atrobe ratifica e yamada pa nos tur duna oido na e mensahe di nos autoridadnan. Si tin cambio, si tin variacion, sigui cu atencion e cambionan aki y y y duna e rumbo cu nan ta pidi pa nos sigui pasobra ta e unico manera cu nos por sali di e situacion aki di un manera satisfactorio. Tog, nos tin cu eleva un oracion pa cantidad di hende cu a fayece te hasta lamentablemente nos pais chikito a drenta den e estadisticanan di fayecimento. Un caso, pero un caso cu por a scapa si e cos aki lo a bay otro for di un inicio, for di e origen caminda e persona aki a bini. Conversando cu nos invitado djawe, Casualmente nos a bisa den intercambio di palabra cu lamentablemente tin paisnan cu kisas no a identifica e gravedad di e situacion for di un inicio y ta p'esey cosnan no a bay manera kisa por a bay otro. Pasobra mi ta kere cu niun hende riba e mundo aki tabata sa con grave, con dificil e cos aki lo a bira. Siguiendo un recomendacion di un televidente cu a tuma contacto cu nos, mi bisa nos amiga Poppy Kratz, masha danki Poppy, el a haci nos e sugerencia pa nos conversa cu un persona cu mi ta kere cu tin hopi di aporta pa e aspecto di prevencion den momentonan aki. Rond mundo Médikonan di rònt mundu a interkambiá opinion, médikonan di rònt mundu a trese padilanti nan punto di bista i diferente konklushon a sali ku no tin remedi aparentemente pa frena e malesa aki. Sin embargo, un kurpa den bon kondishon, un kurpa ku un refuerso, di di defensa pa hasi pa bringa ku e malesa por yuda nos y esei ta depende di un sistema inmune bon bon reforsá den bon kondishon y kisas einan nos por aportá y ta p'esei nos a bin bishitá señora Dina Veris. Señora Dina Veris un persona masha konosí den nos komunidat pa su sabiduria y pa su kontribushon na nos aspekto di salú den e sentido di hasi uso di e rekursonan ku nos mama naturalesa a duna nos pa asina kontrarestá hopi malesa, pero den e kaso aki mi ta kere ku nos por haña serka señora Veris algun rekomendashon pa nos tin nos sistema inmune mas mas reforsá di tal manera ku si un kos susedé, un grip, kualke problema, e kurpa tin forsa pa kombatí esei. Señora Veris, bon nochi, bon bini, danki pa aseptá nos invitashon den nos programa i danki pa risibí nos den e bunita lugá di señora Veris. Kon nos por yam'el e lugá aki, señora Veris? E aki bou nos ta yama, e lugá nos ta yama Den Paradera. Den Paradera, korekto. Anto aki bou nos ta yama Maloka. Maloka. Pasobra e ta traha dor di indjan. Oké. Anto indjannan a duna e nòmber ei na e. Afdak, Maloka. Maloka. Bo tin otro tribunan ta yama e otro, pero Ok. den e kaso aki, Maloka. esaki ta Maloka. Señora Veris, kisas hopi hende, mi ta kere ku nos hóbennan, e generashonnan mas moderno, ku a yega di tende e nòmber di señora Veris, pasobra mi kasualmente mi a topa un bisiña, yu di un bisiña saliendo bin akinanan, anto mi a bis'el, mi ta bai entrevistá señora Veris. E di ku mi, señora Veris? Ah si, e señora ku ta planta yerba, ke kos asina. Mi di si, pero ta importante kisas pa nos generashonnan ku awendia afortunadamente ta na kas i ku no tin un konosementu di e background di señora Veris, ku no ta solamente planta yerba, Pero e konosementu, pasobra di plantamentu yerba tur nos grandinan tabata bisa nos, mi ta kòrda mi wela, mi papa, mi mama, esaki ta bon pa esaki, esaki ta bon pa esaya. Pero tin e kos aki tin un tin un un estudio su tras, e tin un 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 no ta pa loko mi ku mi ta ranka kualke yerba pone den awa kayente traha un te bebele i e ta bai funshoná. Kon kon nos por deskribí e e e pida ei? Sí, mama kuminsá na aña 1982, siña serka mi mama. Na sierto momento mama ei tabata asina hop sa hopi ku mi a hasi un estudio, mi a siña serka binti hende pa sinku aña largu di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Anto di esei mi a skibi dos buki, Remedi Kustumber di Nos Bieunan i Afrikaantje. Anto mi a kita fi trabou pasobra mi ta un pedagogo, mi ta traha na skol di adviesdienst, mi a tene skol hopi aña. Anto mi a bai studia na Merka, na California School of Herbal Studies, mi a bai Cuba, Venezuela, diferente kamindanan, Indonesia, bai sigui kon e hendenan ta usa yerba i e konosementu ku nan sa. Anto ora mi a buska e yerbanan, esei ta mi a tuma hopi aña pa mi planta e yerbanan i asina ku por pasa e konosementu dor na nos hóbennan i na hendenan ku tin interes i ke sa di yerba. Great, great. Ku esaki mi ke men ku ta bai mas ayá di e konosementu di nos grandinan. E motivashon di nos grandinan a sirbi komo punto di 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 kisas di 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 reflekshon pa señora Veris bai mas profundo. Pa nos hóbennan ku no konosé e e pakiko nos tin e programa aki, e hóbennan ku a bira tata, ku a bira mama, pa bosnan sa ku no ta pa loko nos grandinan tabata bisa Bebe tal kos. Awendia nos a bai botika i nos a kumpra tal kos, pero si bo sa ta ripará den tur botika tin un rèki apart ku ta di di yerbanan, di kosnan ei ku algu tin ku e kos ei realmente ta funshoná. Pero kombersando ku algun médiko mi a informashon señora Veris ku si no ta tur, gran mayoria di e remedinan ku nos a kumpra den Kahita den botika awendia tin su base den den yerba. Sí, e sali for di yerba, anto na sierto momento bo ta saka e parti kimiko afó, bo ta traha bo remedi, pero si bo bai bek ta asina el a kuminsá, for di yerba saka e remedinan. Korekto, korekto. Ke men ku meskos ku boso ta kumpra un jus di apelsina den paki, si bo ta bai bek, el a bin for di un apelsina, solamente ku na lugar di bo primié, e ta bai den planta, e parti industrialisá, pero tur kos tin su esensia ei bou den nos mama naturalesa. Señora Veris, nos tin masha bon eksperiencia di tur e e situashonnan ku den pasado a surgi di loke señora Veris a kontribuí ku nos komunidat den e sentido di hiba su konosimentu a traves di yerba i esei ta nifiká un bon resultado pa loke ta trata salú. Den e kaso aki, manera nos a bisa den nos editorial di introdukshon, kisas nos no por tin un kura, seka señora Veris pa e malesa aki, pero nos a tende tur kaminda ku un kurpa fuerte, un kurpa den bon kondishon, un sistema inmune bon reforsá por yuda tene e malesa afó. Ke señora Veris por bisa nos di esei? Esei ta bèrdat. Na momentu ku tin algu, un krísis den den komunidat, semper mi ta akudí na tur e hendenan ku mi konosé ku ta traha ku yerba, ku ta traha ku sistema alternativa. Nos ta komuniká ku otro, ki bo ta pensa, ki idea bo tin, kua ta e yerbanan. Anto asina bo mes ta kuminsá buska den bo bo lugá na Kòrsou kua ta e yerbanan ku mi por konsehá nos hendenan pa prinsipalmente tene, manera bo ta bisa, e sistema inmun haltu òf yuda hib'é mas haltu. Wak hendenan ku tin problema kaba, ku tin verkoud, ku tin ku tin slijm, kiko ta e yerbanan ku nos por usa. Anto mi a yega na diferente kategorianan, yerbanan pa e sistema inmun, kiko nos ta hasi ku e garganta, pasobra hopi bes e garganta ta kuminsá kishikí, anto esei tambe nan ta bisa ku bo ta kuminsá ku problema ku garganta, esei nos mester sòru pa e ta bon. En kiko bo ta hasi ora bo kuminsá tosa, ku bo tin hopi slijm, maske ku e malesa aki tin slijm seku òf e garganta ta seku, Mi ta ripará ku hopi hende tin hopi slijm, ta tosa hopi, ke men yuda duna nan e rime, e yerbanan ku nan tin mester pa kita esei, pa nan sistema inmun por subi mas tantu posibel, pa si akaso algu mester pasa, bo por wanta esaki, bo kurpa tin forsa pa bo wanta. Anto riba esei nos a keda traha tur e simana aki, buska e yerbanan, duna e nan informashon, e nan ta yama. Bisa nan kiko nan por hasi, traha paketenan ku nan por bai kuné pa prinsipalmente nos grandinan. Ku e yòngnan por hiba un pakete di yerba pa e grandi, pon'é na stupi mes, bo no mester drenta pero pon'é pa ke ta sinti su kurpa un tiki debel, ku tenshon, ku e tin yerbanan pa e por usa. Ya, ya. Ora ku nos ta papia di e sistema inmun. Kon nos por interpretá esei, señora Veris? Sí. E sistema inmuun ta e e e forma ku e kurpa mes ta reakshoná riba riba tur kos. No, bo kurpa ta swak, bo kurpa no tin forsa, sanger ta bou, diferente kosnan ta pasa ku e sèlnan no por forma kompletamente manera nan ke. Anteori esei nos tin, nos tin vitamina, nos tin mineral, nos tin bèrdura, Tur e kosnan ki ta duna e kurpa forsa pa e kurpa sinti su mes bon. Momento ku bo ta sinti bo kurpa hopi bon ku forsa, hopi be bo sa ku bo sistema imun ta fuerte. Anto esei bo ta bo por kategorisá, anto esei bo tin yerbanan ku bo por usa i kosnan masha fásil mes. Lamunchi no tin asina tantu vitamina C den dje ke ta subi bo sistema imun. Tamarein no ta ta frutanan di Kòrsou aki. Ku por subi bo sistema imun anto ta bon pa nos usa tur e kos nei. Anto algun yerba manera moringa, moringa oleifera, no e tin vitamina, mineralnan, antioksidante. Bebe bo moringa. Gras mulato ta yerbanan ku ta subi bo sistema imun. Yerba e hole ta un yerba ku ora bo bin mira tur su aktividatnan no e tin hopi vitamina C den dje. Anto dunando eigenlijk splikashon asnei. Bo ta pidiendo nan kuminsá buska bo yerba i olie sòru pa bo tene den kurá. Si bo no tene bin buska e akinan. Anto asina ku nos por forma e parti pa subi e sistema imun mas tantu posibel. Ya. Ora ku nos ta papia por ehèmpel di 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 ku bo ta sinti ku bo kurpa no ta bon, ta bon señora Veris pa nos siña tende nos kurpa, pa nos siña komprondé e reakshonnan. Mi ke pone un ehèmpel pa mi pa mi sustentá mi pregunta. Poko dia pasá nos tur na kas tabata ripará ku nos kachó tabata manera tristu. E tabata yora, e tabata keña, e tabata hasi nada. Simplemente e ta tin un aktitut otro. Anto nos a bin na e konklushon, kuminsá konta ki dia nos hañ'é, ki dia, kuantu aña e tin, e kachó ta bieu. Lugar nos a disidí, bo sa kiko, ban dòkter pa nos dòkter, dòktora Rossi, se ka, dòktora Rossi ke kachó, lugar e kachó ta tin un problema serio ku ta tin mester di un operashon. El a wòrdu operá, ata e kachó e mesun kachó di semper, kontento, e ta bula, e ta bit, anto nos a interpretá e komportashon di e kachó sin ku el a blaf, sin ku el a keha, sin e no a stòp di kome, simplemente tabata un kuestion di aktitut ku a hala nos atenshon. Awor hopi biaha nos kurpa, nos ta subi e trápiko semper nos tabata subi yen di pèper, yen di e ta e ta manera mi ti mi ta preferá di no subi e trapi pasobra mi ta manera kansá. Kosnan ku nos no ta realisá. Ku ta un señal di kurpa ku ta bisando, hey, tin un kos ku falta serka bo kurpa. Anto, kon nos por siña komprondé ora ku nos kurpa ta duna nos un señal sin ku nesesariamente e mester ta un keintura òf e mester un. No, e señalnan di nos di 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 e bida diario ku hopi bia ta un señal sea ku e ta hopi trempan òf simplemente di un kos leve pero ku por bira mas pió. Loke ta pasa ku e mundu a bira masha lié. Nos ta den asina tantu aktividat, kosnan ku nos ta hasi, trabou, problema, etsetera ku nos no tin tempu pa wak e kurpa. Anto nan ta e diferensha ku ántes. Ántes wende tabata wak e kurpa mas fásil, wak si un mucha falta un kos, wak su urina, wak su shushi, tur e kosnan ku bo tin ku wak pa bo sa no ku falta algu. Anto einan nos mester por bai bèk, nos por usa e situashon aki pa nos bai bèk para un ratu ketu na nos mes, kiko ta lokual ku nos ta hasi demasiado, kon nos por mengua sierto kosnan pa nos bai tene mas atenshon na nos na nos mes, no ku nos por drenta nos kurar, ku nos por planta un tiki, ke men ta momentonan ku nos por usa awor akinan pa mira kiko a bai robes i kiko falta nos mes kurpa i kiko nos por drecha na nos mes kurpa, na nos sistema di ku otro, nos sosialibidat ku otro, ku famia, tur e kos aki ta pone ku nos por para un ketu i reflehá i bai bèk manera bo ta bisa na nos kurpa, kiko ta falta? Dikon mi ta sinti asina? Kiko mi a kome ku mi ta sinti asina? Kiko mi ta hasiendo malu ku mi ku mi ta asina? Mi ta kana, mi ta sinta dimas. I men, masha hopi kos nos por reflehá i fe kuminsamentu sin ku bo tin problema grandi, hasi uso di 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 lokual yerbanan ku bo tin òf gewoon sosegá, bai laman. No pa bo cambia e curva. Ya, ya. Tin hopi recomendacion, señora Veris, cu e dianan aki ta bon pa nos come hopi fruta y berdura. Cua sorto di fruta y cua sorto di berdura ta bon pa nos kome, pasobra mi ta suponé ku algun ta mas rekomendabel ku otro, spesialmente pa e dianan aki. Sí, ma nos pone shimaruku awor aki. Shimaruku ta un E ta bon, kos sí. nan sa osera kai bo por wak. Shimaruku tin masha hopi vitamina C den dje, manera nos bisa tamarin tambe, si bo pone mespel, no sorsaka, sorsaka tambe ta un yerba masha masha bon mes ku ta subi bo sistema imun, ke men. E ta pone nos para ketu tambe ku nos mester bai bèk na nos mes planta, nos mes frutanan, pa nos tin nos sistema imun haltu. Anto pa loke ta trata bèrdura, batata dushi, yuka, pampuna, ta kosnan ku ta duna nos forsa. Den e temporada aki ta bon pa nos buska e sorto di bèrduranan. Wak e loganan orgániko, tin diferente loganan orgániko awor aki na Kòrsou no ku ta traha permacultuur. Nos siña kiko ta permacultuur, kon bo por planta den un temporada di sekura, no. Asina ei bo por bo por reflehá i yuda bo kurpa pa nos ta mas salú, mas mihó, anto ku nos por wanta temporada temporadanan asina aki. Ya. E dianan aki ta ta dia ku hopi hende a kuminsá nos ta buska e manera mas práktiko, mi ta komprondé, e ta lógiko, pero di otro un banda ta p'esei nos a pone énfasis den e programa pa awe pa bosan tene kuenta ku e rekomendashonnan di señora Veris komo persona konosedó di e materia aki. Pasobra ki ta pasa? Tur hende tin delivery, pero kiko nos ta bai haña komo delivery? Te hasta ta un manera di pasa tempu i otro hende di lora man un tiki pasobra e situashon ta birando difísil ekonómikamente. Ta un manera ta kisas trahamentu kuminda, mi ta hib'el te den bo kas, pero nos tin ku wak. Otro kos, nos ta bai. E lugánan ku ta bende take out, anto nos ta kumpra loke tin komo oferta. I esnan ku ta na kas ta kuminsá paso e ta bira un momento sosial pa pa huntu ku e muchanan pa nos ban ban siña traha pitsa, ban siña traha kiko, masha bon. Pero nos tin ku tene kuenta ku e dianan aki e tipo di kumindanan ahí bo ta bo no tin hopi tempu pa hasi ehersisio, bo ta na kas, bo no por sali, ta rekomendabel pa bo sana kali un ratu. Señora Veris tambe, no? E ta combina alimentacion cu un tiki ehercicio? Sí, cu bo cana, no bo cana, haci un tiki ehercicio. Tur e cosnan aki ta hopi bon pa bo planta. Loke mi ta recomenda tur hende awor aki nan, tur fruta, tur berdura cu bo haña, warda nan semilla. Den e pakete ku mi ta duna mi ta regalá semia, no pa un hende kòrda nan ban planta nos semia. Bo ta siña bo yu planta semia, kua fruta ta saka. Riba internet bo por haña masha formanan pa bo por siña un mucha planta, wak ora e mata nanse, pone den un pida katuna. Ke men e ora bo ta bai riba e parti di salú, sosialmente duna aporte positivo pa nos konstantemente nos kòrda ku nos mester kuida nos kurpa. Ya. Es desir ku nos por rekomendá nos televidentenan tambe no solamente meskos ku nos por hasi un djadumingo òf un rato, ok, ban siña traha pizza hunto ku e muchanan, etcetera. E ta e ta leuk, e ta great pa pa pasa un rato kontentu. Pero komo kiera ku nos tin hopi tempu pa ta na kas, kisas no ta tur dia nos ta bai traha sandwich, tur dia nos no ta bai traha kosnan ku ta hasi bo mas gordo, mas mas yen, pasobra bo no ta kanando manera semper, pasobra bo tin ku keda kas. Pero en todo kaso e asunto di fruta i berdura kisas ta bon pa nos tambe praktiká algun reseta ku ta a base di fruta i berdura, por ehèmpel. Sí, ku bo por wea, kila pasa si bo tin apel mes, bo por wea ku apusina, wòrtel, traha un smoothie kuné. Anto den e smoothie bo ta mula bo bo moringa, hasié puiru, stroi riba dje. Ke men ya bo a traha einan un smoothie, sin e muchanan kon ta traha smoothie, no nan mes por traha nan smoothie. Si bo tin e pizza mes, Kua yerba nos por pone riba dje ku ta yerba e Kòrsou? Ke men bo por kombiná e kosnan no masha dushi. Ban traha un sòpi huntu. Un sòpi bo por pone kual bèrdura bo por pone den dje, no? Kua yerba bo por pone den dje. Ke men tin asina tantu kos ku nos por hasi. Anto por ta lokual ku bo hasi pone riba e medionan sosial. Duna otro hendenan chèns pa nan tambe haña informashon ku nan por hasi algu algu asina. Manera mi a mira un sòpi ku nan a traha di apel ku sente bibu. Mi ta bai trael, mi ta pone pa tur hende mira pasobra ta un sòpi masha bieu mes di chinesnan ku tabata traha e e sòpi einan. Ke men asina nos por haña hopi informashon di otro. Komunikando ku otro, share ku otro, pa nos por subi e parti di sosialidat aki mas tantu posibel den e temporada aki. Ya, ke men e ta un yamada tambe pa bo pone bo kreatividat funshoná un tiki i kombiná e kumindanan tradishonal ku kosnan ku realmente por yuda bo. Señora Veris, awor laga nos ban un tiki mas dip den e situashon djawendia. Pa loke nos tin, señora Veris a menshoná por ehèmpel un rato ora i pasá di garganta. Tin kosnan di di ku kisá pa garganta ta ta rekomendabel. Pero tin algu mas i si ta garganta mes, kiko nos por rekomendá e hendenan dja spesífikamente un hende ku kisas tin e síntomanan di un grip? Laga nos no drenta pániko, ban hasi e kos manera ta, pero lo ta bon ku bo por semper nos a nos a rekomendá e parti di prevenshon, pero di otro un banda tambe e aspekto di tin un tiki di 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 algu a la mano pa si akaso bo tin un molestia den bo garganta òf algu asina. Ki nos por rekomendá nos hendenan? Si, momento ku bo sinti ku e garganta kuminsá kishikí, ta hasi doló, ta bon pa bo usa e rais di flaira. Flaira. Nos ta bisa seida no ta un dje reisnan ku ta masha bon pa ora tin inflamashon, infekshon. Ke men bo por kòrta e reis ei afó, bo ta herebé, bo ta hòr kuné. Bo pone un tiki salu den dje, un tiki binager, bo ta hòr kuné. Un otro reis ta basora kòrá. Hopi hende tin basora kòrá den kurá. Esei tambe bo por herebé, hòr kuné. Watapana shimaron ta un ta un rais tambe ku kasi nos no ta mira e e mata ei mas, pero si bo tine bo ta bo ta saka e rais bo ta herbe. Nos ta duna tur tur hende ku bini ku mester dje ya nos ta trae kaba. E e rais ei ta yuda masha masha bon pa e garganta. Anto si bo no tin nada awa ku salu un tiki awa ku binager Mes bo ta hòr kuné pa yuda kita e inflamashon ei òf kita e vírus ku na sierto momento ta ataká bo pa e no bai mas abou, bai mas abou den e garganta, bai den e bronkianan, bai den e pulmon. Korekto. Einan mes bo ta kuminsá yuda bo kurpa. Ya. Mi no ke pone señora Veris den e kompromiso di sinta na stul di dòkter, pero mi sa ku ta kosnan ku nos a tendele den masha hopi programa, etcetera, etcetera. Ta bèrdat ku tin e posibilidat ku si nos ta ataká e situashon ora ku e ta na garganta nos por yuda prevení hopi ku e por bai manera señora Veris a bisa bai mas abou bai yega e pulmon? Sí, pasobra tin tin virusnan ku ta nan ta friu ke mi ora nan e e hòr ei di di e di e yerba ku ta kayente no e ta yuda kit'el no tin diferente hendenan ta trese esei dilanti por ehèmpel eukaliptus. No eucalyptus ta un yerba ku ta kayente. Bo ta herebé e yerba di eucalyptus ei, bo por pone un tiki esensiele olie den dje ku ta hasié mas kayente. Esei bo ta hasi manera un damp. No kenta tur e paden di garganta, no pa wanta ku e virus ei no ta pasa bai mas abou. Nos no ta pretendé nada, nos no ta pretendé nada di kurashon, pero nos sa si ku sierto yerbanan por yuda. Pa kosnan no mester pasa. No ku bo tin un verkoud, e verkoud ei por bira mas duru, e por ataká bo bronchianan, atak'é fe ora e ta den bo garganta. Anto nos tin, nos tin diferente kosnan ku nos por hasi segun. Ya, ya. Ta p'esei nos a kuminsá nos programa papiando di tur kos ta bai bèk na e rais. No solamente na e rais di e palonan, di e matanan ku nos ta papiando, mi ta papiando na e rais di siensia. Kaminda tur loke nos ta kumpra awendia den kapsula, den pastia, den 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 stropi, loke sea, su rais a kuminsá hopi aña pasá atraves di loke nos ta papiando ora ei, e matanan, e raisnan, e yerbanan, i el a bin redundá ku avanse sientífiko den loke nos ta kumpra awendia, loke dòkter ta manda pa nos den un resèpt. Ta p'esei, si nos ta tene kuenta ku esei i nos ta tende, por ehèmpel, di e e sabionan, manera nos por bisa den e kaso aki di señora Veris komo konosedó i estudiadó i i i i i un persona ku a dediká práktikamente henter e etapa aki di su bida na biba huntu ku su yerbanan, ku su matanan i sigui investigá kada dia, mi ta kere ku nos por haña informashon valioso ku por tene nos kurpa den bon kondishon pa si akaso algu sosede. Mi ta spera ku esei no ta e kaso, pero semper ta bon pa no nan ta bisa prevenshon ta bo desishon. Nos ta bai kumpli ku algun anunsio ku permiso di señora Dina Veris i djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou komo un kontribushon na nos komunidat awe den e sentido di haña algun tip ku por yuda bo mantené e kurpa fuerte pa por bringa kualke intento di malesa ku por bati na nos porta. Djis nos a bek. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Ora ta trata di bo salú, bo mester skohe konsientemente. Laboratorio de Médicos ta e opshon pa screen bo salú di un manera konfiabel. Kada un di nos ta responsabel pa nos salú i LabdeMed t'ei pa empoderá abo i sostené bo di un manera sigur ku e guia di bo dòkter. Nos tin sistemanan ultramoderno i un tim profeshonal pa duna bo e mihó servisio. Laboratorio de Médicos, konfiabel i sigur. Nos ta kontinuá ku nos programa djawe direktamente for di Den Paradera. Caminda señora Dina Veris a ricibi nos awe pa asina guia nos den un bishita na su lugar bunita y tambe nos a aprovecha di consulta acerca señora Veris acerca di su experiencia cu tratamento cu yerba y specialmente como un mensahe, como un contribucion na nos comunidad pa asina fortifica nos sistema inmune haciendo uso di tur e recursonan cu naturalesa tin pa ofrece pa kada un di nos aki na Kòrsou. Nos ta bendishoná i nos tin diferente produkto, diferente yerba, diferente rama ku ta bini for di nos naturalesa i ku nos por hasi uso di nan pa asina yuda den e konservashon di nos salú. Nos a yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, tambe dunando un kontribushon grandi den e momentonan difísil aki a base di orientashon di nos komunidat i a base di ofresé nos servisionan manteniendo tur e normanan di higiena i tur e rekisitonan nesesario pa garantisá bo higiena i seguridat ora ku bo ta bishitá kualke di nos instalashonnan. Ademas kòrda ku nos moto, nos filosofia ta konfiabilidat i hasiendo uso di e rekursonan mas moderno i di e personal mas kualifiká nos ta traha dia pa dia pa asina duna bo E konfiansa ku bo tin un instrumento di investigashon, ku bo tin un instrumento di kontrol sumamente efisiente i ku bo tin un personal ku ta na bo servisio ku e filosofia di konfiabilidat Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku masha hopi aña di servisio riba tereno funerario ku den e dianan aki tambe a mobilisá su personal ku tur e instrukshonnan nesesario pa duna un servisio ku ta klòp ku e eksigensianan di nos outoridatnan lokal. Ademas, ku mil i un posibilidat pa bo hiba e mensahe serka bo sernan kerí si akaso algu susedé. I mas ku nunka den e momentonan difísil aki, importante pa bo tene presente ku den Agensia Funeraria El Señorial bo tin un aliado pa yuda bo den e momentonan difísil. Nos ta ei bintikuater shete pa asina duna bo e servisio di semper ku profesionalismo i rèspèt i teniendo kuenta ku e sirkunstansianan ku nos pais ta pasando aden. Nos ta kontinuá ku mas di nos programa na nòmber tambe di Sambil. Kòrda ku Sambil a uni su mes na e medidanan di nos gobièrnu pa loke ta trata distansia sosial. I te na un próksimo aviso, Sambil su portanan ta keda será pa públiko, wardando riba e desaroyonan próksimo pa loke ta trata coronavirus. Sinembargo, nos portanan ta keda habrí pa hasi uso di e fasilidatnan di Banco di Caribe Sambil, semper na bo disposishon tambe, i di Carrefour ku tin tur e produktonan nesesario i tur loke bo por tin mester, manteniendo semper e reglanan ku a ser estipulá di distansia sosial, pero semper na bo servisio, paso Sambil ta ei tambe uní huntu ku nos komunidat den e momentunan bon i di esnan ménos bon, pa nos tur solidario ku otro biba manera mester ta riba nos dushi Kòrsou. Shonnan, i nos ta bèk ku nos programa djawe. Nos ta kontinuá ku un kombersashon ameno serka señora Dina Veris i nos ta na Maloka aki, den e un espasio di su hòfi ku yama Maloka i ku ta masha agradabel mes. Señora Veris, mi ta mira yen di stul akinan. Ta ta konferensia, charla señora Veris ta ta duna akinan? Esei tabata pa nos òf ta pa nos turistanan, awor e kos ta a baha, pero nos tin e cruiseshipnan ku ta bini. Anto Oh, nos ok. ta hasi un tin be 40 hende akinan, nos ta duna nos ta kuminsá ku duna un splikashon, kaba nan ta bai den hòfi, Oh, anto great. sa e yerbanan, nos tin kruskepernan ku ta bin speshalmente pa konosé nos bailenan, nos tin Ah. hendenan bistí na paña folklor ku ta balia, nos tin di Europa hendenan ku ta bini ku ta sinta un rato aki bou bebe algu, kaba bai den hòfi, kimen nos tur se maloka aki, nos a traha ku muchanan, aña pasá nos a traha ku mei mil mucha, siña nan kon ta planta, kon ta buska simia, nan mes ta stek, nan mes ta kanta ora nan ta bai planta, kimen nos ta hasi hopi aki bou nan, kasamentu nos tin Oh, aki great! bou nan, Hopi bon, si, hopi hopi, bunita, si. bunita, hopi great, hopi great. Señora Veris, Atrobe, mi ta semper mi ta mi ta aclara pa nos no pone nos invitadonan den niun compromiso cu señora Veris no ta papia den e posicion di dokter. Simplemente nos kier recomenda loke ta un un tradicion den nos comunidad di nos grandinan den tur nos islanan di haci uso di e recursonan di naturalesa pa yuda den e curacion. Anto ta p'esey nos ta papiando cu un persona cu no solamente ta bin for di un tradicion di famia, Serka su mama, pero ku a disidí di bai haña konosementunan un tiki mas avansá, studia hopi aña pa por papia loke e ta papia awendia. Señora Veris, independiente loke dòkternan ta bisa, si akaso un hende, pasó ami ta masha optimista i mi no sa, mi ta sinti manera un fe ku na Kòrsou e kos ei no ta bai dal mas duro di loke ta awor aki. Manera dòkter Gerstenbluth a bisa, por ta nos lo por haña mas kaso pasobra nos tin un fluktuashon di hende, un sirkulashon di hende ku manera tur e kasonan ku a bini ta kasonan ku a ser tresé pa Kòrsou. Niun a ser kontagiá kinan i ta p'esei un pabien pa e manera kon nos outoridatnan ta manehando e situacion, pero nunca nos no sa. Nos ta mirando por ehempel paisnan grandi manera Italia, nos ta mirando paisnan cu lamentablemente manera nos a bisa den e segmento anterior no a tuma e medidanan na tempo y lamentablemente e cos a sali fo'i control. Sin embargo tin paisnan nos a mira por ehempel cu Checoslovaquia a lanta Un avion ruso pa bai China bai cumpra material mas ke yama mount caps etcetera etcetera y diferente material pa enfrenta e situacion. Ma compronde cu lanta e avion so ta bal un punto tres miyon. Pa lanta e monster ey pasobra ta e avion mas grandi cu tin na mundo, un so tin cu Rusia traha un so pasobra e no tin hopi uso. Nan a lant'ele tin planeá tres biahe di Checoslovakia pa bai kumpra material na imaginá bo e kantidat di di loke e hendenan aki ta konsiderando komo medida di prevenshon. Nos aki na Kòrsou, danki Dios, nos no tin un impakto masha fuerte. Mi no ke menshoná e palabra te ainda pasobra no ta e intenshon, pasobra mi ta sinti e fe i si mi ta sintiel mi tin ku pone den práktika. ku nos no ta bai haña ningun problema di gravedat. Pero en todo kaso, si lo yega e oportunidat ku nos tin hende ku por kontraé e vírus mes, tin algu komo yerba ku no, ya ku no tin remedi pa e malesa ku nos por rekomendá? Sí, mi ta rekomendá tur e yerbanan ku nos tin pa tosamente fuerte. Lo, por ehèmpel, lo mi Bisa un hende trae aloe ku siboyo den dje ku yanten, no bebe kada rato un tiki, pero ora mi ta mira e e kasonan fuerte, mi sa ku un di e motibunan ku nos gobièrnu a kue hopi fuerte ta na sierto momento bo karantèn, lo bo tin ku apartá bo mes i nos a papia ku personal na momento ku nos mira kos ta bai fuerte bo ta sera. Respetá eigenlijk lokual ku bo mandatarionan ta bisa, trèk bo terug, wanta pa kos no goe bo, anto ora ku e temporada ei pasa, bo por yega, bo por sigui duna bo informashonnan ku bo por duna pa verkoud, etsetera, etsetera. Dus p'esei mi no ta pretendé pa tin remedi, pero mi sa ku e kaso mester ta tur hende trèk nan terug. Sòru pa bo tin tur kos den kas, no atendé ku otro pa e dos simannan i algu mas pasa pa e problema eigenlijk por pasa. P'esei eigenlijk lokual nos ministernan ta hasi, e trabou ku Gerstenbluth ta hasi ta tremendamente bon, lokual ku nan ta hasi ku por skapa nos pasobra nan a skohe pa hende. Tin otro kaminda a skohe eigenlijk pa e negoshi, pa e parti komersial. Pero dor ku nos a skohe pa hende, dor ku nos a skohe pa nos hende grandinan, esei ta algu inmensamente bon ku a sosodé den e pais aki. Korekto. Mi ta kompletamente di akuerdo ku señora Veris pasobra nos a duna un les di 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 unidat komo pueblo. Mi ta spera ku nos amigo politikonan tambe lo sigui e mesun ehèmpel i laga nos pone e diskushonnan un banda un ratu. E mi por comprende cu tin preocupacion pa e parti financiero, etcetera, etcetera, pero shonan si nos no ta na bida pakico mester tin cen? Si bosan ta wak cuanto hende a muri na Italia, m'a keda impresiona cu un video e cantidad di e trucknan grandi manera esun cu nos tin akinan di VKC, di di Marina Real, e trucknan berde grandi nan. Decenas y decenas di e trucknan ey yen di hende cu a fayece pa hiba nan un caminda, caminda ni sikiera nan por a manda un whatsapp despedi di su hendenan. Su hendenan no por a wak nan paso nan ta coge nan anochi bay cu nan Dios sa unda paso e cos a mata asina tanto hende. Gobierno di Italia a declara su mes cu e ta impotente, nan no por haci nada cu e problema. Anto nos ke tu bay ta sigui insisti of a lo menos Laga mi bis'é, algun di nos den nos komunidat ta keda insistí ku ku shona laga nos pasa e momento duru aki i despues nos ta papia. Si bosan ke bai hasi tur loke bosan ta deseá, pero laga nos pasa e momento aki no. Despues nos ta papia di finansa, pakete, loke sea. Pero awor aki laga nos konsentrá tur energia den e kontrol di e malesa. Pero parse ku nos no ke komprendé e kos aki. Parse ku nos ke sigui insistí ku divishon, divishon, divishon. Awor aki ta un momento di union. Mi ta kere ku awendia tur e parlamentarionan mester bin tur huntu, bin ku akon non pa yuda. Pero lamentablemente nos a keda den un situashon ku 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 nos ke wak, mi por komprendé, mi por komprendé si tin hende ku ta preokupá pa situashon finansiero ta ami. Pasobra nos ku ta traha riba nos mes, nos ku tin un empresa chikitu, ku nos no tin un salaris den un kompania grandi, nos no ta traha pa gobièrnu. Pero tòg nos mester sigui. Anto mi tin ku bisa ku loke señora Veris a menshoná ta algu sumamente importante den e sentido ku, por ehèmpel, tur e dianan aki bosnan por a ripará ku nos a kis di e programanan mas importante, Of no mas importante, kisa mas un expresion robes, esnan cu ta bin mas al caso pa e dianan aki y nos ta repitiendo programa den resguardo di e salud di nos invitadonan y nos ta masha agradecido cu señora Veris tog a dicidi di duna tambe su contribucion den e programa aki y y cu nos akinan danki Dios nos akinan na aire liber akinan no tin airco no tin problema nos ta den un ambiente completamente salud. i ku nos a topa awe djis pa duna un kontribushon, pa duna un mensahe ku por ta di masha utilidat pa salú di nos komunidat, saliendo un tiki for di e rutina ku nos ta ripitiendo algun programa hustamente pa mantené e distansia sosial. Señora Veris, tin un aspekto ku aparte di e problema di coronavirus nos a konstatá, nos tin kontakto ku famia den eksterior, nos tin kontakto ku amigunan i loke mi a kaba di menshoná atrobe ta un situashon real. Nos tur ta preokupá, no solamente pa e malesa, nos ta preokupá pa e finansas, kon mi ta bai hasi. Danki Dios empresarionan, bankonan tur ku a disidí di duna un alivio na nos komunidat. Pero e no ta kita shen por siento preokupashon, paso tòg nos no sa kon e kos aki ta bai yega. Por tin algun rekomendashon for di punto di vista tambe di e produktonan ku nos tin di nos naturalesa ku por yuda e hendenan pa baha un tiki e e sin ku mester ta un droga, un pastilla, un kos ku ku tin bia ami mes tin masha koutela pa e tipo di kosnan ei, pero tin sierto yerbanan ku sin niun riesgo nan por Yuda den e momentonan di tenshon aki? Sigur, sigur. Nos tin yerbanan di relax, pa relahá. E CBD olie ta masha, masha bon mes. E druppel di CBD olie ta masha bon mes pa trankilisá bo. Ke men nos ta pone yerbanan tambe ku ora nos mira ku hendenan ta mas o menos hopi nervioso, ancha bo ta komprendé. Anto e yerbanan ei ta bon pa nos tene nos kalmu, reflehá. Anto un kos ta hopi importante pa nos bisa, nos orashonnan, ku esei ta masha masha bon. Fo'i di esei nos mester kuminsá, no hama Dios danki pa tur lokual ku nos ta pasa den, ku nos ta siña, sa ku e yerbanan ta bini di Señor. Den Beibel ta pará, e bèrduranan ta bo kuminda, e yerbanan ta bo remedi. Ke men fo'i di e punto di bista ei, fo'i kuminsamentu di mundu tin yerba. No ku Dios a laga pa nos, nos ta usa e yerbanan ku hopi fe, laga e hasi milagernan pa nos ku nos yerbanan i konstantemente ta den orashon ku otro. Mi ta kòrda ántes ora bo ta chikitu, bo no ta bai drumi sin bo resa. Tur e kosnan ke bai fo'i moda. Ta p'esei. Ora worde kinan ku nos ta ku nos famia, siña nos yunan resa anochi, resa mainta, yama danki p'e kuminda ku bo ta kome. Ke men esei ta e parti ku mi ke agregá aserka di ku banda di tur kos, kòrda ku nos tin e Señor Tata ku te por trese tur sorto di milager pa nos. E por para tur kos. Anto esei ke esei mi ke kontribuí aparte di e yerbanan, laga nos buska Señor. Sigur, sigur. E komportashon di nos mes ta un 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 aporte grandi pa loke ta pasando awendia, komo persona, komo famia i komo komunidat. Pasobra nos tur nos tur huntu den orashon, e koperashon, e komportashon, manera señora Veris a bisa, semper e kos aki ta trese tenshon, e tipo di di kosnan di tur dia. Pero ora ku nos ta den supermarket, si bo ta bai kumpra loke bo loke bo tin ku kumpra, purba di hasi bo lista. Bai, bo ta bai un bia, bo ta kita e fo'i man. Pero e hecho di bai kada bia bai kumpra un kos chikitu, un kos chikitu ta pone bo den mas riesgo. Anto bai ku tur e medidanan di prekaushon ku tin. Anto esei ta mas importante. Si bo ta hasi bo lista, ya bo ta bai supermarket un biaha, bo ta kumpra tur loke bo tin ku kumpra. Pero si bo ta hasi el manera un hobby, ai no, mi ta bai keiru un rato, mi ta bai, mi ta bai supermarket ta bai dal un vuelta. Einan ta un dje lugánan kaminda mas hende bo por topa i mas riesgo bo por haña. Bo tin e man di e porta, bo tin e garoshi, bo tin e mashin di pin, bo tin mil i un kos ku bo tin ku mishi kuné i bo tin mil oportunidat pa bo haña un riesgo ku si akaso bo ta komportá di otro manera e ta minimalisá. Es desir, ta p'esei mi ta bisa nos komportashon tin hopi di haber den e solucion di loke nos ta papiando. Señora Veris, por ehempel pa nos muchanan, cu tambe ta importante pa nos cuida nan, tin algo cu nos por recomenda pa loke ta trata alimentacion of si nos ta traha un juice pa e muchanan pa fortifica nan, e ta mesun cos cu pa hende grandi of tin algo? Pasobra muchanan siemper si si e ta un tiki mas dificil, nan sinti un un tiki marga, nan no gust'e, nan no ta be, ki nos por recomenda? Si, mi ta traha un consacawiri. Konsakawiri ku ta un stropi prinsipalmente pa mucha ora nan tin ferkoud, nan tin slijm, kentura. E konsakawiri mi ta trae pa baby, anto ora mi trae pa baby e no tin honing aden pasobra baby no tin mag di haña honing prome ke hasi un aña. Anto ora pa e Mi ta mi ta sa esei. Si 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 si. Un kos nobo mi a kabi siña. Si, si tin tur e tur e siensianan ta mustra ku prome ku un aña baby no mag di haña honing, tin un aktividat aden ku no ta bon pa un baby. Despues di un aña si mi ta trae konsakawiri ku honing aden ku ta un tiki dushi pa nan e smak. Mi ta siña nan kon nan por traha lamongras na forma di limonada. Nos tin e Jamaican flowers ku ta bira kòrá, bo ta pone ku gember p'e por dushi kané, e ta bira algu dushi pa nan por bebe. Ke men p'e muchanan bo ta bo ta papia ku nan tambe no, bisa nan e yudansa ku eigentlik sierto yerba por por duna nan, di modo ku nan ta haña smak e atenshon. Siña nan kon plant'é, di moda pa nan sa ta pakiko eigentlik nan ta nan mester usa usa ta tal kos. Anto asina e yuda nan tambe pa nan por konosé nos matanan, nos yerbanan i haña balor pa esei. Si nos ta resumí tur loke nos a papia ku señora Dina Veris awe a base di su konosementu, mi ta kere ku ya mara nos por a bisa ku nos tin e solushon, pero nos no por bisa esei. E solushon ta. Papa Dios so tine. Pero nos por bisa si ku nos tin diferente konseho a base di komportashon, a base di alimentashon i di un tratamentu preventivo kisas a base di yerba, a base di berdura, e alimentashon diario a base di e berduranan tradishonal, ban kome un tiki mas saludabel e dianan aki, bon semper pero Specialmente dianan aki cu nos tin tanto riesgo y aparte di esey bo por reforsa cu diferente yerba, cu diferente producto di nos naturalesa. ku por yuda bo hopi den e ya den e fortifikashon di bo aparato inmune inmunologiko pa asina por hasi frente na kualke malesa ku bo bati na nos porta. Señora Veris pa nos konkluí nos entrevista si nos no ta bisa kon bo por haña yerbanan Aunke nos no ke pa bosnan interpretá nos kombersashon komo un propaganda, pero lógikamente ami ke pa e mensahe yega kompleto. Nos a bisa kiko ta bon, pero no ta tur hende tin yerba den kurá, no ta tur hende tin bisiña ku tin yerba. Señora Dina Veris tin un asortimento di yerbanan ku por yuda. Kon de dianan aki ku tantu kos ta será ku kiko, kon nan por yega na señora Dina Veris akinana? Nos ta traha dos pakete, un pakete chikitu en un pakete mas grandi. Kaminda nan ta haña tur e yerbanan aden pa e sistema inmun, pa e garganta, ora tin tosamentu, ora tin tosamentu fuerte, pa ora ku bo ke kalma. Anto te asta e pakete ta asina ei, si tin algu aden ku bo no ke, bo por kambi'é pa algu ku si bo ta sinti ku bo mester. Anto nos tin nos tin take out, e nan ta bin buska, nos tin nos ta hiba e yerbanan bo pakete pa bo. Ta asina tiesta ku abo tin un grandi ku bo ke regalá e yerba, nos na bo nòmber nos ta hiba e yerba na e grandi Oh, i ora great. e no tin mester paga. Ke mester asina nos ta sòru pa nos grandinan, prinsipalmente pa nos grandinan haña nan yerba, haña nan Hopi great. espasio pa nan por ta trankil tambe. Hopi great, hopi great. Tin algun number di telefòn òf algun email adrès ku nan por komuniká ku señora Veris? Sí, nos tin sinku dies 52 diesdos. 5 10 52 12. 52 7 6 7 5 6 0 8 4 6 2 42 80 Nos tin diferente yerbanan, nos tin un un number tambe, un app number ku nan por haña kaminda nan por bestel nan kosnan mesora. Ok, ok, perfecto. Wel, un solucion kisas ku atrobe manera mi no ke pa bosan interpreta esaki komo un propaganda, pero simplemente komo un manera di kontribuí ku nos komunidat. Den e sentido ku tin tin kosnan ku por yuda nos. Si bo ta fuerte, ta meskos di dia ku ta tin amenasa di orkan ku bo a bai kumpra tur bo kosnan, bo palu pa pone den bentana ku tur eseinan, wèl bo tin ku pone hopi palu rondó di bo kurpa pa si akaso un kos bati na bo porta en por drenta. Anto e mihó kos tin ta un kurpa saludabel ku por bringa e malesa i no lag'é drenta. Pasobra si e drenta, afortunadamente gran mayoria di e hendenan ta sali fo'i dje. Pero tin un riesgo cu tin hende cu lamentablemente e curpa no tabata suficientemente fuerte y nan no por a sali fo'i dje. Señora Veris, mi ta aprecia inmensamente cu señora Dina a habri porta di su lugar pa nos drenta awe y pa conversa cu nos y cu nos televidentenan como un aporte na nos comunidad pa asina nos tur hunto por yuda sali afo di e situacion dificil cu mundo ta pasando aden y cu nos dushi Corsou no ta un excepcion den momentonan aki. Danki pa acepta nos. Masha danki mes. Ku e programa djawe nos a purba di kontribuí ku trese mas informashon di por a krea un inkietut serka bosnan pa asina hasi uso di e oportunidat pa nos mantené un alimentashon saludabel, balansá, hasi uso di e rekursonan di nos naturalesa pa asina purba di mantené nos kurpa, nos salú den bon kondishon ku si akaso algun malesa por bati na nos porta, a lo ménos nos por bisa ku nos a hasi nos esfuerso pa mantené nos kurpa fuerte, pa mantené nos kurpa bon alimentá i den e disponibilidat pa asina. por enfrentá kualke situashon ku por presentá. Laga nos hasi nos parti, laga nos hasi uso di loke nos naturalesa tin pa nos i laga nos hasi uso di okashon aki pa apliká sentido komun i a base di nos konsenshi yuda henter e proyekto ku nos outoridatnan a inisiá ya pa basta dia kaba ku awendia ta un realidat i ku ta dunando te na e momentonan aki e resultadonan ku nos tur a spera, ku lamentablemente algun kaso, ku un kantidat di kasonan den investigashon, den monitoreo ainda, pero ku nos por bisa ku nos kontribushon ta esensial pa por mantené e situashon aki di un manera kontrolá. E mensahe, keda kas i aktua responsabel. Un plaser di tene na nos próksimo programa.